Hej, Suplusap showia isiginnaarpat, uanga ateqarpunga. Uanga. Unnummut takutitassavut assigiinngitsut marluupput. Siullermik Julia apersornikuuarput, taanna takulaassavarput. Aappassaanilu Ung Inoorami susoqarsimanersoq takulaassavarput. Taava massakkut Julia apersorneq takulaassavarput. Hej, Julie. Hej. Qanga erinarsortalerpit? Ja. Os. Mikisuarallungali. Eqqaamavara ima Nuussuup Atuarfinni atuarnikuugama. Atuaqatikkalu ima frikvarteriani kælderimukartarluta, unammilaartarluta, Melodi Grand Prix-qalaartarluta, nangittarlugulu tulliani. Ingammik ilaatigut soraaraangatta fritidshjemmimi aamma toqqoriarluta. Qassinik ukioqarsimanerpugut kisianni eqqarsaatigillualerlugu immaqa aallartilluarpunga imaluunniit, jo, 8-inik ukioqarlunga. Qanillu. Cirka. Okay. Imaat, massakkut ilaa tusaamasinngorputit taavalu. Qanoq soorlu ilaquttap tapersersorpaatit? Qanoq tapersersortassama tapersersorluarpaannga. Immaqa tassa paasilluarlugu inuuniga massakkut qanoq ittuunersoq. Ila killililagaagaangama aamma ima ikioqataalaartarami soorlu angerlaraangama inersimasuusariaqarnanga meeraaqqilaartarlunga ila toqqissisimanartuulluni assut. Eqqissiivillunga angerlartarpunga. Kisianni una paasinninneq ikioqataanerlu. Soorlu atorfissaqartikkaangakkit ingerlaannaq piareeqqasarput. Imaattoq, kalaallisut nipilersuutinik immiusseqqissamaarpit? Immaqa, una kingullermik atugara kunngikkut, taamatut taasarakkit. Atugara taalliarisimasara eqqarsaatigilaarparput immiunnissaa. Kisianni immaqa takussavarput. Imaattoq kalaallit nipilersoriaasaannik soorlu malinnaavit? Soorlu. Ia. Udviklingen. Suna? Udviklingen. Ia. Sapinngisamik ilaa kammalaatinngora Nina aamma erinarsortartuugami massakkullu aamma sulissutigalugu nuutiliassannguamik. Tassa sapinngisamik ilaa aamma anaanaga, ia. Peqataasarami susoqaraangat maani nunatsinni. Malinnaalluartarpunga. Aamma Aqqaluaq pikkoreqaaq oqaluttuartarpoq. Kunngissakkut katinnerani erinarsoravit qanoq isigivit? Naa, annilaanngikkujoqaanga kisianni ila ima tiili marluugami. Ila pauseqarlutillu ila. Juu, taamannguata, ja. Taavalu taakku tiilit aallartittussaallugit uanga. Ila aallartippara siulleq erinarsorlugu tuluttooq nutaajorneq. Tassani qujanavissumik malunnarsimanngilaq kisianni niukka sajussiupput imannak kingullerma iluani. Ajoq, uteqqikkamalu oqaluttuusussaallunga, aqutsisuussaallunga aamma niukka taamaapput. Kisianni tassami annilaangakulluta nuannersumik, pissanganik nuannersoq. Kisianni ingerlalluarmat ilunngaa qujaqaagut. Direktiugamimi aamma ila. Kunngissakkut naapippigit oqaluullugit kisimiillugit? Ja, naammassereerluta, ima isumaqanngikkaluarneq naapittussaallutik ila taarsipallakkama ima atsisanut suunngippallaartulu. Iseriassaarami una kunngikkunni aqutsisuusoq imaattoq dronning Margrethep ikiortia ila suugaluarnertaa tamatuma missaani. Ima uterami tunuani oqarluni: Aa, naapikkusuppaasi, qutsavigilaarusuppasi. Aa, haja, taarseqqilaassaanga, naa, piffissaqanngilagut. Haja. Kanngu. Riddersaliminngaanniit tronssalimukaratta. Ilakka suli smokingeqartut, kjoleqartut uanga. Suunngitsoq, haja. Nå, ajunngilaq. Nikuippugut, taava aggerput dronningi siulliulluni taavalu prins Henrik, taavalu kunngissarput maanilu. Ilissivaatigut taava aamma ima Frederik immikkut ittumik qutsavigilaarpaanga taanna kalaallisut erinnigaa. Ja, ja. Danish Music Awardsinik pinnakkavit. Ja. Qanoq misigivit? Tupigusoqaanga ima, Paasigakku nomineertinneqarnikuullunga ilaa anilaangallunga aallartikkama ingerlaannaq. Unnullu taanna nerisinnaananga, susinnaananga, imersinnaananga, quiartuinnaavik. Eqqarsarama ajunngilaq soorlu ataasinnguaq immaqa pisinnaagiga taamatut eqqarsarama. Taava siullertigoorlu eqqarsarpunga tassa ajunngilaq. Kingulliit marluk sussa, una naammappoq. Taamaattumik tigusartarakkit taakku kingulliit marluk aamma oqaasissaarutigivikkama. Taavalu aamma aappaatigoorluta tunuanukaarami qissaserujussuarmi ila nuannagarama. Tupigusunnermullu. Ja, misigisaq taanna torraqaaq. Soorlu aamma sivisoorujussuarmik sulinikuulluni ila sakkortusaqigamik ilaatigut. Nersornaatit taakku kissalaarnaqaat. Qallunaat kalaallinik isiginnittariaasia ilaannik nikaginnittartorujussuugamik. Tamanna illit maluginikuuiuk Danmarkimiinnini? Naa, imatorsuunngitsoq, soorunalimi kammalaatikka aamma bandeqatikka ila qinngasarilaartarput ilaatigut kisianni asuliinnaq. Ila tamakkua imeriunniasiit piinnarlugu. Kisianni naa, imatorsuunngitsoq. Immaqa aamma aallaqqaataaninngaanniit tassani tusaamasanngorama-li sulissutiginikuugakku una nunarput allatulaaq takutinnissaa. Imaannginnami ajornartorsiutiginnaqartugut ila aamma Danmarkimiipput inuusuttut amerlasoorpassuit ilinniartuusut naammassisartullu nunatsinnullu utertarput sulilluarlutik ila. Pingaaruteqaqaaq uannut. Immaqa aamma taamaattumik nalunnginnaminnga uanga. Imaassinnaavoq taamaattumik ajortumik pineqarnikuunngitsunga. Anguniagassat tullia suua? Kaa nalunaqaaq. Tassa massakkut soorunalimi ila saqqummersittussaavarput nuutiliara tullia. Ilimagaarput septembarip naanerata missaani saqqummissasoq taanna. Taava taanna tassa taannaagallassaaq immaqa. Aamma saqqummereerpat turnerlunga aallartittussaagama Danmarkimi. Ilimagaarput aamma nunatsinni taanna ima naammassissallugu. Immaqa illoqarfiit amerlanerulaarput ilaalaassallugu. Kisianni taakkuugallarput. Nakorsat atuarnerit ingerlateqqissaviuk? Tassami ingerlateqqikkusukkaluarpara. Massakkut unitsikkallarpara kisianni siunissaq eqqarsaatigaakku ajorineq ajorpara una eqqarsaat tusaamasaaneq erinarsortarnerlu unitsissallugu ilinniaqqissallugu. Pingaartittorujussuuara kisianni takussavarput siunissaq nalunaqaaq. Inuunermi misiginikuusat nuannernerpaat suut? Naa, amerlaqaat. Ataasiinnaagunanngilaq. Kisianni soorlu qamuuna assut misiginartut uannut pingaaruteqartarami assut soorlu Aqqaluga inunngormat, Jornngornguara inunngormat, Angajoqqaakka katimmata, nammineq apersortikkama taamanikkut taavalu aamma timersornikkut uku unammisaqattaarnikuugama assut ujakkaartartutut. Soorlu ajugaanikuulluni aamma, tassami ajugaani una misigisaq ajugaani immaqa tamatta nalunngilluarparput kisianni sivisoorujussuarmik sulissutiginikuullugu ajugaani allaanerujussuugami. Taakku aamma eqqaamalluaqaakka. Uanga univiarsiaraasugut ilaa. Pinnersartaratta. Makeup tipimik arlaannik tunisinnaavitigut? Imeq. Aamma paareerusukkaanni. Sivisuumillu inuusutsikkusukkaanni. Imerneq ilumut. Rigtig meget vand. Pingaarnersaavoq taanna ilumut. Sinilluartarnerlu. Taava immaqa imertaraluaraanni, pujortartaraluaraanni immaqa aamma mianersuutigilaartarlugit taakku. Oqaaseq asanninneq. Oqaatsinut pingasunut nassuiassagukku, oqaatsit taakku pingassuussapput. Asanninneq. Oqaatsit pingasut. Immaqa marluuneq. Ataqqinninneq. Toqqissisimanerlu. Ungi-Noah ukioq manna Danmarkimi ingerlanneqarpoq, Nordjyllandimi Horupimi. Tassani peqataapput inuusuttuartut 200 missaanni amerlatigisut. Taakkunani nunaninngaanneerput Islandiminngaanniit, Savalimmiut, Norge, Sverige, Åland, Finland, Danmark, Kalaallit Nunaallu. Peqataasussat tikeqqaarmata nuna tamaavimmut immikkut tamarmik takutitsisussaallutik taakkununnga tikipput. Taavalu unnuk siulliit marluk pingasut nuna tamarmi immikkoorlutik takutitsisaqattaarput. Taakkua ilaat takulaassavagut. Yo, Just, man, give me a heat rock, man. DGL, we back in the club again. No doubt. Easy. Back. Bitches. We still that. Right. And you that bitch, bitch. Really though. You know? Let's do this shit right. Real, yo. Crew the R, realest niggas putting it down. Oh, other niggas can't see us now. See, come through the hood, snatch creep up. But keep cannon on me to clear streets up. Realest niggas putting it down. Oh, other niggas can't see us now. See, come through the hood, snatch creep up. But keep cannon on me to clear streets up. Easy. Back. Bitches. We still that. Rap. We here. And we left this bitch. Really though. You know? Let's do this shit right. Real. Yo. So. Unnuit tamaasa open sceneqartarpoq, aajuku svenski ikasarlutik takutitsisut. Hurtigt! Det kan se at gå videre. Til den ene. Once upon a time, there was a little girl. Her mother wouldn't let her go out. She couldn't understand why. Why? Tassalu unnuk Supro Show. Allamik takutitassaqanngikkallarpugut. Ajunnginniarisi. Tulliani takuss. Bye bye. Er det mælk? Ja, det er mælk, det er så mælk. Sig mig, nej, det er fra en, jamen, det er mælk, men det er noget kalvene, de skal have. Piaraasagut pissat. For ellers går det automatisk ud i de rør herude i tanken der. Okay. Og det er nede om. Er det derovre en tyr? Er det?